Chibay ule vain nun kong roi tuatan pathian thu zirtir nun le aril ruput mang ti discipleship lesson number 8 kan zir ho le don ani masain korin khuami te hena tirko pola le khathon pani na bung som le pathum chang athu hilo ngai thale masa ila rin na achuan in omemo nangma ni ngei in chin thin ula nangma ni ngei in fia thin ro u lalpana thu malsom ro se amen lali suah nung kan zui na konga hian keima ni le keima ni kanin hriat chiana kanin fia fo he apoimo khop mai Italy rama khuan lemziak thiam ming thang pakhat taitian a oma ani khanin lali sualem ji atuma I sualem ang deuh bertura angai papakhat kha alemji sakturina soma ni nuwa ajiak zo theita ani tichuan kumalo vei zela kum top lama thlasom pani don an hersu meu chuan Juda Iskariota lem zia le atumta a kotlera tikalin Juda Iskariota lali su phasan tu mel ni om deuh ka ahan zung le a tichuan papakhat hi a mule a ahan soma tichuanin anin biak na chuan chupa chuanin lali su zirtir te zingami Juda Iskariota lem zia kadua email hi entona man kadua remiti em ahan ti a lemziak tu chuanin lo hre chiang to hau lo maya ani chuan ma khan I sualem izia masak lai khanin enton natan min man khamole ni zet hun kan man khale ati a Isua anlai nei thin ma ila mitam tak chuan kan ang re theilo ti he panuna hian kan mu thei ome ati ra Isualem enton natan man kha Juda Iskariota lem enton turin Juda Iskariota alo ang le mantlat ani chu wangin zirtir nun le ril ruput mangdik kan nei hi apoy mo mani lali suan nung kan zui na ko nga hian zirtir din mun hi apoy mo ma chu wangin lali suan nun zira lali suan zirtir disciple tak tak ni turin hetiang hian kan ril ruput mang isiam tha ang u kan zawaya ta na poimo karing pakhat na chuan in norkal zel ro ti hiani zirtir oma zirtir tu omboka andin hun ain anglo ain thlau mani zirlai zirtir tan chuan zirtir tu angin engkim hi a olsam ve vek lova ni tin hi zirlai thar hlir animai sumi hmuna beidong lovakal zel tur chuan vantir ko kai kal emo lalpa minti sakle minti olsam sak zel kan be seitura ni lova nangma ngei kha innor kalro pola po in ataksa athunhoya da turin na satakin training ala a tuna chuan kataksa katichela kathunhoya ka da to ani ti in lali so nung zui zel turin ama le ama ain norkalani midang norkal kan be seitur anilo push yourself ti hi apoy mo midang norkal in be seisu adot li chuan idikani ti in fi foro hi apoy mo mani I omnate ingai tu dante ithil ti te chu midang in an fiang chenga an thirang chenga an judge don cheni ama ero chu pathian ma nang ma nge in fia thinang che ithil ti te mi in an thre thiam pui vek lo hun che po omang ama ero chu I chung lam mi hring jok chu lalpa nen ain rema lalpa a om thapa lalpa a aloma ain ngat ani tlat chuan chu apoy mo berani wala chuan korin thon ni bungsom pathum changa a ti hian min hrilah kan chiar to angkhan rin na chuan in omemo nangma ni nge in chin thin ula nangma ni nge in fia thin ro minti a hetianga ti fo tur hian min cha ani korin mi te jinga hian thil dik
riat chin nan chin ti le fia ti hi an urem ema thutlung lui huna po motion angai poimo hle a da na ziakin zudatin an nei hial ani kha chutiang chu ani wangin voin thleng hian ke ni po keima ni nun nge hi alo la dikem ti hi kanin fia fo apoimo ani zui tu chu ama ain hrechiang turani adot le chuan itluk chuan nangma in thole ro ti hiani zol nei mi ka chuan o ka mel ma midiriam su mi musi chu katluk hun chuan ka thole angati a midang kai thole angak lo midang kai thole abe se lem lo ani Israel telal Davida nge po kha alo tu to a nima sela ama ina tho chuak le ani nang po inun chaklawa wanga tluk chang inei po in camping le hun ngak reng reng su engtika ngin ko raning camping an siam le don engtika nge in khuwa camping om le don a soilok theilo chumi hun chu ingak chuak lo pal the ani chuwang chuan lali suwa zirtir ni tur chuan kan zui tlawanga ya tluk changa om po in kan thole turani ima kal izui lali suwa kha zui chun zom zel la nangma in nem kang la tho chuak ro hei poimo em ani chuti rol chuan I thian te itana tluk na man ruwa I thian tha te lo ni po in thian tha te khovela an hlu em ama ero chu itana thlem na man ruan ni chuan ngai su ti hi apoimo em bokani ato bera chuan idu chuan I chakti in pomro ti hiani lali suan nung kan zui na konga hian zirtir disciple ni tur hian keima ni kanin riat chena ngai sual chuan keima nia in rin hlel na te in ngai tu no na te harsa titla tangai na te le kong rangin kan thinlung min ti jam thin nima sela lali suan nung zui tu chuan azui lali suwa ke a en chung chuan akal atop lovang idu chuan chutiang ang chuan ikal zel theya ichakani ti hi in pum angayani achan chu sualama tlan tur po in tu manor le fui ngai lem lovin idu to hin itlan pur theyani zu in thin lai te draksiti thin lai te po in chatthla no pini in theyani idu chuan sualama po ichak lutukani lalpa lam hoya lali sho ke bula azir tur po in idu chuan ichak to kani achan chu pathian tharawin ring tu chu achen chil tlata wangin pathian tharau roi thei tura pathian tharau thianglim ngai sak tu ngai event tu kan ni chuan anin min roi thin apoimo ber chu lalpa ka vuan to chi a harsalaya po hian ka vuan het zual sawang che kaban san don lo che I will never give up iti zel phot chuan ikal zel theyani heya poimo em ani zirtir nun chu zirlai nun mason zel nun ani a mason to khen top chin thleng to ani lo ti kanin hriatanga ya indu tok hau lo turani ring tu te hi lali suwa rin om taka kan zui hian akonga hian kan rin na fia na a test of faith tam taka om thin chung te chu harsa tia top san mai lovin kan ti tak na fia na proof na atana kan mang tangkai zel zok tur ani ang lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang lalpa kan pathian min mangai tu tukina damte in min kai thawa hun tha min pele hi kan valom em lalpa heituna hian zirtir nun le aril ruput mang ti kan ngai tha a thupui poimo tak kan zirani nangma kha in norkal zel ro ti te idik a iladik zelani ti in fi fo ro ti te itluk chuan nangma nge kha in nem kang ro tho chuak le ro ti te idu chuan I chakani lalpai von to hi katha don chuang lo che harsalaya po ka vuan nget zual sawang che I will never give up ti in lalpa kan ril ruput mangtur kan zir chuak le ta kan ta na vapoi mo em misual mi chaklo te hian hi kan mamo ani
nang man min zirtir la min roi zelang che min mangai tu la li su mengin kan di le amen ni le nom le che ule